Gwy. Gwion. Gwion. Gwy. Da ni'n troi? Mae'n gwestiwn ni heddiw yn dod yn wreiddiol o Ogledd Cymru. Mae gen i wallt, dannedd a chwaer. Dych chi di gesio eto? Ie, siwr, Elain Llwyd! Hiya, Gareth. Hei, ti'n iawn? Ydw, diolch, ti'n iawn? Dwi wedi sbio ar IMDb chdi, Ie. a mae'n dweud bod chdi rhan o cast Stella. Ie, da iawn, do, nes i wneud un penod o hwnna. Ie, oedd o'n dweud bod chdi'n chwarae rhan cymeriad o'r enw Cashier. Hwna swnio'n exotic. Felly di ddeud wrthyn ni ychydig am y cymeriad? Wel, cashier mewn casino, da. Dim dyna'r enw hi. Ti fan o Stella? Yndw, yndi, mae dda, dydi? Ie, ond mae yna cwrw eraill ar gael. Wrth gwrs. O'ch chdi'n actio yn dim ond y gwir? On. Gwir? Gywir, met. Ac oedd chwaer chdi'n arfer actio hefyd o'n i'n clywed? Oedd, oedd y rownd o rownd am Round flynyddoedd. a round? Ie. Wow! Ti fan o'r rownd o rownd? Mae o'n un o'r top 3 soaps Cymraeg yndi? Mae bod chdi really jealous. Wel, ti'n gwybod be, mae fengach na fi, a... Mae hynna'n waith byth yndi? So nhw'n gallu gael chdi ar fatha rhyw love interest i Jim neu beth? Ti'n meddwl swn i'n siwtio ran yna? Dwi gweld y fama, bod chdi di bod i Royal Central School of Speech and Drama. Do. Dipyn o long ceg, do. Eis i fanno. Ges i speech therapy hefyd. Reit, ti'n enwog am chwarae chaf ddo, dwyt? Yndw, yndw. Dona kebab. Dona Direidi. Ti'n meddwl bod yn chaf yn image da i roed i blant? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod pawb yn derbyn pawb fel ma nhw, de? Derbyn pobl gwahanol. Ges i presenolig gan Dona Direidi sy'n waith. Do? O'n i'n gwybod mae gen i hi oedd o achos oedd y rapio'n shit. Joc bach fi oedd yna, am rapio awful chdi. Anyway, cwestiwn Twitter wythnos, fydd ar y sgrin yma yma. Ti'n meddwl bod ti'n amser i Dona Direidi gael gritty reboot? O ia, so hynna'n gret, bysa? Ie, chdi'n pwysio pram yn smocio fags o bethau. Neud i go iawn lle fwy o realistig. Ia, pam ddim. Ti'n vapist? Sorry? Wel, ti vapist? O, vapes, na, do. Diolch! Dwi'n cymryd o'n ydw. Craig i dwi'n gan. Ce, diolch, neis o'n. Ta! Ta. Dwi'n teimlo bod hi'n licio fi llawer.